Ago ɖo agbasá fí, hunnɔgán Acɛfɔ́n Bokɔ́nɔ Wɛkɛ́. Un byɔ́ ofagbasá radio hwɛndoxó, l'ONG Vivre Mieux tɔn ɖo égbé ɔ́. Mǐ ka ɖo mercredi 16 décembre 2022. Ɖěe mǐ byɔ́ fagbasá ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo jǐsá kpó gɔngɔn kpó sín acɛ mɛ, du tɛ́ mǐ ka mɔ ɖo agba ɔ́ sá? Mǐ mɔ ká aglan. É ɖɔ ká ná klán bɔ go lɔ ná klán din zaanɖé. Ká ka klán káká ɔ́, dege ka ko nɔ klán ǎ. Ká aglan nɛ́. É ɖɔ kpɔ ɖé glɔn zǐn sɔ́ nyi ayigbo mɛ. É ɖɔ wezun ɔ́, mɛɖé ká mɛɖé tɔn ná kán din géé din a jí, ká aglan nɛ́. Dan ɖaxó ɖé jɛ ayǐ ɖo axijijɛ mɛ. Bɔ é ɖɔ zaanɖé din ɔ́, ká ná klán gbɔn aɖisí bɔ go ná klán gbɔn amyɔ. Ayǐ ma jɛ ayǐ sín xó ɖíe wá e. Dan ko nɔ mɔ, nukún ko nɔ sɔ́ dan bɔ ayi nɔ sɔgbe ɖo xomɛ ǎ. Ká aglan nɛ́. É ɖɔ asú kpó asi kpó sín kíklán jí sín ayǐ e hɔn égbé. É ɖɔ mi jó nǔ dindɔn dó. Asú kpó asi kpó, mi jó nǔ dindɔn dó. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, kíklán sín ayǐ ɖíe hɔn e. Ká aglan nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ɖɔ mi jó nǔ dindɔn dó. Asú kpó asi kpó sín kíklán sín ayǐ ɖíe hɔn e. Bɔ nǎ tínmɛ nú mi ɖɔ égbé ɔ́, ayǐ énɛ́ wɛ hɔn nǔgbó, bɔ ayixa wɛ mi ná zé bó ná zé gérer ayǐhínhɔ́n égbé tɔn ɔ́ ná. Ɖó mi ná tunwun ɖɔ ényí asú kpó asi kpó ɖo ayǐ, xó ɖaxó wɛ nɔ nyí, azɔ̌ titewungbe, azɔ̌ kpataki wɛ. Mi ná mɔ ɖɔ hwenu e asú kpódó asi kpó ɖo nǎ bɛ́ tlóló bɔ yě ɖo xɔ́ntɔn mɛ ɔ́, akpakpa vo wɛ nɔ sɔ́ súnnu ɔ́, akpakpa vo wɛ nɔ sɔ́ nyɔ̌nu ɔ́, káká bɔ nyɔ̌nu ɔ́ nɔ hɔn jó, é nɔ hɔn jó asú kpó asi kpó, tɔ́ kpó nɔ kpó dó mɔ ɖé su súnnu ɔ́, bɔ acɔ́ nɔ bɛ́. Vǐ ɖokpó, vǐ we, vǐ atɔn, étɛ́ ko nɔ wá jɔ? Mi ná mɔ ɖɔ kíklán xó ko jɛ mɛ byɔ́ jí xóxó, bɔ didɛ kpɛɖé wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ nɔ sɔ́ yi gbada. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, súnnu ná ɖo akpɔ dó nú nyɔ̌nu ɔ́ wɛ, nyɔ̌nu ɔ́ lɔ ka ɖo akpɔ dó nú súnnu ɔ́ wɛ, bɔ akpɔ énɛ́ kɔn nɔ ɖe káká bɔ kíklán xó nɔ wá, ká aglan. Adɔn e é dɔn wɛ hwi mɛ nyɔ̌nu ɔ́ ɖe, bó ɖo adɔn dɔn xá nya towe wɛ, majó majó ɔ́, égbé ɔ́, jó adɔn xó ɔ́ dó. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, kíklán sín azǎn mitɔn ɖíe. Papa, nǔ e sin xomɛ nú we káká bɔ a ka sɔ́ flín hwenu e a bló fleur bó zé jó ɖo 14 février hwenɛ́nu ɔ́ a? Bó ɖɔ mì yí wǎn n'i. Bɔ étɛ́ wɛ ka wá jɛ do bɔ mǐ sixú ɖɔ bɔ é gbo ǎ, bɔ adɔn ɖo te sín tɛgbɛ, bɔ é ɖo xɔ mɛ bɔ a nɔ jó e dó bó ko nɔ yi ba nyɔ̌nu ɖo kɔ́xo? Bó ɖɔ émí ɖo adɔn dɔn wɛ, a nɔ flín vǐ towe lɛ́ɛ a? Mi ɖo adɔn énɛ́ dɔn wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ ká ná klán bɔ go ná klán din zaanɖé. Ɖó è ɖo adɔn dɔn wɛ káká ɔ́, wǎn wɛ nɔ wá wɛn kéze gbe ɖokpó. Fá égbé tɔn ɖiɖɔ ɖɔ mi ní jó nǔ dindɔn dó. É ɖɔ wezun ɖíe afɔ ná jɛ wɛ, kpɔ ɖíe glɔn zǐn sísɔ́ nyi ayigbo mɛ. É ɖɔ wezun ɔ́, mɛɖé mɛɖé tɔn ná kán wɛ ǎ. Nú adɔn wá sukpɔ́ din ɔ́, mɔ̌ wɛ nɔ nyí gbɔn nɛ́. Égbé ɔ́, fá ɖo xó ɖɔ adɔn wú titewungbe ɖɔ agǎn kpó azɔ̌ví kpó, adɔn ní ma byɔ́ mɛ ó. Adɔn e ɖo ayǐ ɔ́, mi gbo nú adɔn xó ní lɛ́ kɔ. Asísi asísi, mi mɛ we lɛ́ɛ wá kplé ɖo asú ɖokpó ɔ́ xwé. Énɛ́ nyí adɔn sín xó ɖě ǎ. Mi ná tunwun ɖɔ sɛ́gbe wɛ é ko nyí ɖɔ mɔ̌. A tɛ gbɛ́ nya ɔ́ blɛ́ yi da mɛ vo ɔ́, asísi jɛ́n a lɛ̌ ɖó, ɖó Mawu ɔ́ ko zé we ɖɔ a nǎ ɖó asísi ɔ́, a gbɛ́ alɔ ɔ́, asísi ɔ́ jɛ́n ná wá. Énɛ́ wútu ɔ́, jó adɔn xó ɔ́ dó, nú mi ní ɖɔ ɖěe mi ná ɖe wě gbɔn bó yi nukɔn ɔ́. Mi ɖe adɔn xó ɔ́ sín mɛ ɖo bɛ́ sín égbé. Káklan wɛ ɖɔ mɔ̌ bó gbɛ́. É gbɛ́, bɔ ɖě ka gbɔ nú mǐ yí gbe ná nǔgbó, mi ka ná kpɔ́n ɖɔ xó ɔ́ é ka nyí xó ɖé bó ná lin a? Mi vɛ́ ko gbɛ́ kpowun, bó ɖɔ adɔxɔ, mi ɖe adɔxɔ sín mɛ ɖé gbé. Mi ɖɔ mɔ̌ hǔn, mi sá vɔ̌ jɛ́n nɛ́, Káklan. Mi ná tunwun ɖɔ mǐ kpɔ́n aɖisíxwé nú Fa ɔ́ tlóló ɖɔ Ajíxwé ɔ́, mǐ mɔ Kájǐ. Kájǐ wɛ mǐ mɔ azɔn ɖokpó. Bɔ é ɖɔ Kájǐ, nǔ katikati ɖé mɛ ná fán ɖo égbé ɔ́ mɛ jí. É mɔ ɖɔ wezun xó ɖo xwé ɖá, Kájǐ nɛ́. É ɖɔ tló wɛ xweyǐgbe Awusa tomɛ, bɔ Fa Nagonu gbɛ́ ɖɔ má yi ó, bɔ é ɖɔ émí lɛ́ɛ mì ná yi. Bɔ é ɖɔ có ná ka yi hǔn bo kan bó sá, bɔ é ɖɔ émí ma tɛ sá ɔ́, émí ná yi kpó bǐbí émítɔn kpó. É yi bɔ Awusa lɛ́ɛ sɔ́ zɔ hu bó sɔ́ má. Fa ɖɔ égbé ɔ́, mi ní ma tlí tó nú dín ó. Mi ní ma zé ignorer nǔɖé ó. Mi ma kpɔ́n nǔ fu nǔɖé ɖo égbé ó. Ényí è ɖɔ nǔ lɛ́ɛ mɔ nɔ yi, è mɔ nɔ ɖu ahun, mi dó vɔ̌ ná. È nɔ yi fí élɔ́ ǎ, mi ma yi ó. Ényí mi ka se hǔn, mi kan hǔn, mi sá. Fí ɖěbǔ a yi bó se hǔn, sá. Ma ɖi gbe ó, ɖó gbeɖiɖi bó ɖɔ mì kún ná sá wɛ ɔ́, é nɔ wá nyí nǔ gěgé sín agban mɛ nú mɛ ɖo sɔ. Vɔ̌sísá nǔ ɖaxó wɛ. É ɖo tají. Énɛ́, Kájǐ nɛ́. É ɖɔ égbé ɔ́, Fa ɖɔ égbé ɔ́, mi ní nu sin sukpɔ́. Mi nu sin tawun. Mi zán sin. Mi nu sin sukpɔ́ ɖo égbé. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, nǔ e nɔ fán mɛ ɖo adaja mɛ ɔ́, é ná fán mɛ ɖo égbé. Mi nu sin tawun. Mi nu sin ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ e nɔ tɛ jɛ azɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mi e nu sin tawun ɖo égbé din ɔ́, azɔn ná yi. É ɖo kpataki. Kájǐ nɛ́, mi se xó, mi se. É ɖɔ tósíse ɔ́, é ka nyɔ́ hú vɔ̌sísá. É gbɛ́ nú tló ɖɔ ma yi Awusa tomɛ ó, có ka yi hǔn sá vɔ̌ hwɛ̌. É tlí tó yi ɔ́, Awusa lɛ́ɛ hu i, bó sɔ́ má. Hǔn mi tunwun ɖɔ è gbɛ́ nǔɖé nú mi hǔn mi xwedó. Nǔ e mɔ nɔ nu ǎ ɔ́, aɖǔ kɔn nɔ kán ǎ. Mi kpɔ́n akwɛ́xwé tlóló ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ mɔ Gbecɛ́, tɔ́nu Gbecɛ́, nɔnu Gbecɛ́, dɔkun ɖo agbǒzun mɛ, yɛhwe azogban nɔ ka ɖ'é kɔn. Bɔ Kájǐ ɔ́ ko ɖɔ xó dó nɔ wú ɖ'ayǐ, bó ɖɔ mi ní hɛn nɔ mitɔn lɛ́ɛ dó awu. Mi hɛn nɔ dó awu ɖo égbé ɖo ká Aklan ɔ́ mɛ. Ká Aklan ko ɖɔ xó dó nɔ wú, bɔ Gbecɛ́ ɔ́ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó dó nɔ kpó tɔ́ kpó bǐ wú. Donc, mi mɛ e xó ɖé ɖo te, adɔn xó ɖé ɖo te ɖo tɔ́ kpódó vǐ kpó, nɔ kpó vǐ kpó mɛ hǔn, mi tɛ́nkpɔ́n bó régler ɖo égbé. Fa ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖo te bó ka nǔ ná gba wɛ, bɔ mi ka ná tɛ́nkpɔ́n bó yá wǔ ɖɔ bɔ xó nɛ́ ná lɛ́ kɔ sín atɛ mɛ. Énɛ́ ɖo Gbecɛ́ ɔ́ mɛ. Fa ɔ́ ka ɖo ɖiɖɔ ɖo Gbecɛ́ mɛ ɖɔ mi tɛ́nkpɔ́n bó sɛ nǔ mitɔn lɛ́ɛ xwe. Mi ma jó nǔ mitɔn dó nyi gbadó gbadó ɖo égbé ó, é mɛ ma nǎ bú dó mi. Mi ma jó nǔ dó nyi gbadó gbadó ɖěbǔ ɖěbǔ. Mi sɛ kwɛ́ mitɔn lɛ́ɛ xwe. Portable wɛ a, nǔ ɖó kan mitɔn lɛ́ɛ, mi wlí bo ná ɖo égbé. Mi dó vɔ̌ ná kpɛɖé, mi ná mɔ ɖɔ nǔ bú dó mi. Gbecɛ́ nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, égbé ɔ́, vodún tɛ́ mi ka ná hɛn égbé bó ná nyɔ́ tawun? Mi hɛn vodún Sakpatá kpódó hǒxo lɛ́ɛ kpó, mi ná hɛn dó awu ɖo égbé. Vodún we wɛ ɖɔ xó. Vodún we wɛ ɖɔ xó kpataki. Sakpatá ɔ́ ɖɔ xó ɖo égbé. Hǒxo lɛ́ɛ lɛ́ ka lɛ́ asú ta ná. Mi hɛn hǒxo lɛ́ɛ dó awu, mi lɛ́ hɛn vodún ayǐxɔ́sú dó awu ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi titewungbe. É ɖo mɔ̌. Mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo ama e è nɔ ylɔ́ tegbésú ma, tegbésú sín ama, ama ɖé bɔ nyí ama kannɔ. É wɛ mi ná zán ɖo égbé ɔ́, nyǐkɔ mitɔn ná tɔ́n kpó ɖagbe kpó, bó ná wa ɖagbe nú mi titewungbe. Hunnɔgán acɛ fún bó kɔn wɛ kɛ́. Un gbɔn fí, un dó gbe nú Romain Hwayi, un dó gbe nú Dame Rabitan. Vodún e xó mǐ ka ɖɔ din lɛ́ɛ ɔ́, nú mi ma ka mɔ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, ɖo xwé mitɔn gbe, ɖo agǒ mitɔn lɛ́ɛ jí ǎ ɔ́, mi bó yi TGV, Temple de Grande Victoire. Mi jɛ fínɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ é ɖó xó ɖěbǔ ǎ. Nǔ e mi ba, mi ná mɔ ɖo fínɛ́. Hǒxo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ vodún Sakpatá ayǐxɔ́sú lɛ́ɛ fínɛ́, mi ná xyɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi káká. Fí e mi nɔ ba crédit ɔ́ sín, bó nɔ wá ɖótó audio lɛ́ɛ, Fa Orunmila, é kan ɖěbǔ nɔ mi. É yi zan.